Bonjour la famille, c'est encore Wallis Cuisine. Aujourd'hui, nous avons une recette de poulet grillé au four. Suivez les étapes.
Comme c'est le poulain dur, je laisse reposer 2 heures. Après 2 heures du temps, je mets le poulain au four. Voici notre poulet après 2 heures au four. Maintenant, je coupe en petits morceaux. C'est la fin de la recette. Si vous avez aimé, n'hésitez pas de partager et de mettre un petit pouce. Au revoir, à la prochaine.